dibanakan tumbuh bamban disawali kabaurang kadiurekan badan jomato tak mali tuanai kapagulito dari hulu panjangnya sampai puluh dapur dilayakkan Sultan Amirullah anak tuanku Siabanda. Kabar curito memang sejak dahulu entah sasik karano lupu entah salah karano gawa kalau tak sabui dengan salah asak dikawan kana bana dia. Kalau jadi kita merambah cuma seketik dibandakan kok rami balai salido rami di anak bunga pasang cuma seketik dibanakan jadi kita mengarang kabar nyampang tasabui nama dusana siku sabasu mula dusana olah tapi larangan wangi rumah ngadang ditimbulun maadok ke tepi jalan di karang kabajo pantun ko elok jadi pelajar di koto lansek tersisik di ruang lantai nan dibilang tentu nan dapat nan tinggal untuk orang nampak dari tuanai. Cuma seketik juga dibandakan menurun burung kalamba lah dapat talu saimbangan cuma seketik dibanakan minta ampun badan bakaba wang anta di maha didendangkan tuan. Dicancang tangga dua cancang ditingkik tangga dua tingkik diambil sado nambah bunga dilurah tu gali padi kalau dirantang nama panjang kalau dipunta nama singkik terbilang sado nampak guna nak sama sangat ngodik kandung olah dalam langati
Menonsong laria jaga lombang sabalun cerita masuk ikut ayat langamun kadika ngambang tuenai anu kacik tumbuh di lambak kok tak rapik tolong rundukkan kok rapik di suji jangan babelok jalan ke bandar pitulo di dalam kota badan kini mengarang kabar kok sasik usah digalakkan kalau dapik dipuji jangan berdosa kita pada ala sabab mendangado tua muda. Cuma seketiknya nan dibandakan ditanam lepadi di sungai liku ditanam anak ampian parah. Cuma seketiknya nan dibandakan kabar curi torang daong lu anta melihat dusana antati. Sana diam di jerong kampung dalam di taluk kualo madang sang hati lingkaran Minangkabau kita bilangkan melada ulunya urang nambah dua badu sanak raja pimpinan madang sati tuanai. Raja negari kampung dalam kita bilang sama so itu orang tu badu sana nantu raja kampung dalam banamu melasutan ganggu alam nakete adiknya perempuan banamu melasi gondoria kita bilang si gondoria dua jasutan ganggu alam orang tu badu sana konten tuan Assalamualaikum sultan ganggu alam jadi raja inyolah sanang ras
biasa di negari. Kalau dipikir-pikir bana, kalau diinok dimanungkan, buat negari kampung dalam pucuk pimpinan badaninya. Itu bana ganggu alam, nyadu bakawan sorang, nambagala datuk babandiang. Itu bana malakini, itu kaki tangan ganggu alam, sungguh berjalan ganggu alam, inyo nang tinggal datuk babandiang. Itu bana malanya kini, kalau dibilang sakutiku, tumpak kepada datuk babandiang. Inyo pemimpin di negari, wakil mutalak ganggu alam. Itu bana malakini, dia untung kadianala. Biari babi gangari, abi pakan babi ganggulan. Assalamu inyo jadi rajo negari laila aman. Nanco itu sama so itu, indah uno dibilang mana, indah dibilang lela mulai. Ado pado suakatunyo, ruponyo na sultan ganggu alam. Ado taniat jalan-jalan, pai ketampe kampung kawannya. Ado seorang malah kawaninya, tinggal di kampung kelok tujuh. Di sini daerah Nanyuni, di sini negari Anjali. Nambagala payung sekaki, itu bana negarinya. Daerah payung sekaki, kalau kampungnya kelok tujuh. Di sini malah memerintah nang kawan sultan ganggu alam. Taniat malah dakik kawannya, banamu malah kawannya kini. Bagala sirajo mudo, itu bana malah kini. Nambanamu malah sultan panti, itu katanya kini. Urang tu malah ada ulunya, memangnya saide saja kete. Kawan bana sama gadang, kininya tinggal di kelok tujuh. Di daerah payung sekaki. Teraga malah ganggu alam, nak pai ketampe kawan dipanggil datuk babandiang. Kini ceko dari datuk, dan datuk kini kaki tangan ambo. Ambo taniat malah nak berjalan-jalan. Tanak pai malah ketampe kawan, nambagala si rajo mudo, nambanamu si sultan panti, atau orang sabut datuk panti. Itu bana katanya kini, kalau menurut kecil orang. Mendengar kabar dari orang pun pasan de inyo layu. Kalau naninyo di payung sekaki, inyo maitam memutiakan. Naninyo mailia memudiakan, sungguh kailia kata inyo kailia. Orang di kampung sungguh mudik le kata inyo. Kemudian orang di kampung, itu bana malahnya kini. Dibilang sama so itu, kini ceko datuk babandiang. Ambo barangke besok pagi umanan, angkara tu pegang tumpak diadik kandung ambo. Banamu si gandoria. Tumpak naninyo putih gandoria, iyo kan ambo tinggal datuk babandiang. Iyo bela meladik kontan kita, itu katanya kini. Dia sampai cacik binaso, itu kata datuk babandiang. Itu bana malahnya kini, dak guna dirantang lama. Tumpak di badan dirinya datuk, lesana hati datuk babandiang. Mendengar kata ganggu alam, kolaba itu titarajo, dan ambo bersanang hati. Lesana rasa perhatian sajuk di dalam kiro-kiro. Itu bana katanya kini, sedangkan inyo datuk babandiang lari malam malah semalam itu. Nanya pikir selanjutnya, indah lo kanyo pikir mana
Lesana ngati atuk babandiang berisut mula rajo kapai sepeningga sultan ganggu alam tentu awak kajadi rajo awak maili memudikkan awak maitam memutihkan buat di jerong kampung dalam nangko itu bana katanya kini sedang di badan dirinya kini hari malam tentulah siang hari siang kita bilangkan Bakatola sultan ganggu alam kapado datu babandiang kini coyko mula di datu tumpak kapado badan diri nanambo kini yo kabarangke menuju mula kampung kelok tujuh yo karana mula payang sekaki tu bana katonya kini mendanga kato caro itu kini ba itu mula nandirajo kami lape jotinan suci seratum konan jani tu bana katonya kini ala kotarang mula nandirajo nyalape bersama-sama sultan kapai minta kato kabake adik kontaninyo dek kandung putih gandoria dan adik tinggal melana di rumah kakak berangkit meladolu menuju rumah kawan nambo cetuana kato ganggu alam oh kakak ampuni ambo kolaba itu kato kakak dan ambo indak kamalarang tapi semantang pun itu kakak kok pai kabajalan ingi kakak di jalan dia sampai cecek binaso itu kato melagondoria le jale di kakak kini kita nangko anak balam siku jantan siku batino kok mati kakak di jalan napo katenggang badan ambo itu banyak kato gandoria sinan tamangan mengganggu alam tuan sinan tamangan mengganggu alam memikirkan kato dari adik kandung dengarkan malah kotak letak dorong kakak kena pai indak jadi kakak berangkit itu kato sabananya dek kakak letak dorong kini nak pai terpaso juga kakak jalan itu kato malah kini dibilang nangganggu alam sinan bajalan ganggu alam direntang langkah dua langkah cukik ketiga rentang panjang naik sekali ate kudo Jokudo melainya tupai menuju payung sakaki menuju kampung kelok tujuh ba itu bana melakini sadangkan inyo melakini tumpak de inyo melakawanyo nambana mulai nyolai kenyo melana datuk panti makonyo bari namo kampung tu kelok tujuh matinya sikapi di daerah tu mati di kari tujuh kelok nyogalai kampung kelok tujuh nanisinya payung sakaki itu bana melanya kini dibilang sinan ganggu alam nang bajalannya kudu rancak besugo buki lana dakinya besugo lura lana turuni labi dilamula di bajalan jauh sarang yang kejudu sadang disultan le ganggu alam melaki bona ganggu alam tibu di katampik kawan ajaklah kawan le masa itu sadang kawan le karibinya bunyi kudo malah tadana bunyi janto malah tadana indah tanggung bunyi jantonya nama alun sultan kukini orang karamalnya dan tibu orang karamat nala datang
sadangkan mula ngganggu alam satunya tibu mula dinarami tibu inyo di laman ustano rajo nyambil sekali di dua lang danga di sultan baru datang mambo bakato bakat sultan lai ke sultan mula para misi atau ko ado sure undangan datang kamari kini nangko coy itu banyak katanya kini tapi kok balun ado sure undangan kalau indah ado para misi dan sultan jangan cubo-cubo ndak tahu sultan ni datuk panti iko na rajo kami siko mangko banyak mau kampung ko kelok tujuh iyo ndak tanggung dah orang nak mati di kari tujuh keloknya orang barasa saja dulu menjawab di sini ganggu alam kolaba itu kato dusana tolonglah japui inyon melaratu tu tolong kaban karajo mudo citu katanya kini katoken sultan ganggu alam kini jo kudo nalatibu kesabui sultan ganggu alam ko iyo angku nambagala sultan ganggu alam dak paralu rajo kami japui lalamo rajo menyabui dusana rangajo olah kironya kadake rajo kami juo lalamo rajo kami dek mandaga iyo menyabui nama sultan citu banyak katanya kini ko nak datang sultan di bulan kini mungkin terpaksa kami menyabui sultan siko sangat takut kawakil liyo datuk panti liyo lain bakna melakini kalau membunuh bapantang di lai caitu kata sidu balang indak taluk di kami menantangnya lain bakna bagak datuk panti sutanai macam-macam mode peperangan tak bisa negari aman tak bisa rajo siko tunduk kini lah mati rajo sikapi dapik lainnya jadi rajo langsung berjalan ganggu alam letari ketampe inyo datuk panti satunya tibu mula di ustano dibilang sinenanyo lain laba bunyi mencerece situ pejon yang bagutu balam tigo gayo babega puyo di sasaran ba itu bana sultan koknya datang malenggok sandi 30 babuwe anjur nangadang dicalik sekali mula di datuk panti nyelayokkan pandangan jauh tukikkan pandangan nampi tampaklah sultan ganggu alam tampaklah sultan ganggu alam satolah jali sultan ganggu alam dibilang sinen mula datuk panti disonsong sekali dari hati anjung langsung menuju mula tengah rumah satunya tiba di tengah rumah lah turunnya dari rumah langsung menuju yo janjang gadang indak dibilang yo lah mulai sadangkan inyo yo datuk panti ala tiba di halaman tampaklah sultan ganggu alam satunya tiba malah datuk ganggu alam
tagak di laman citu kata retuk kini nak guna di rantang lama bimbang tangan kaduanya. Kudo lanyo sak malah di balang langsung sultan nganggo alam tarwi lanyo nanya kata anjong tibo di anjong paranginan duo jenyo retuk panti kaniyo rajo di sinan. Sadang inyo malah rajo tutini rupanya malah nadatuk panti sanang hati kawan tibu bersanang-sanang kaduanya tentu lepati nasi juai kata idang urangkan semua kadang latibu rajo sama rajo nala duduk itu banyak malah kini sedangkan inyo malah sultan nganggo alam sanang hati indak tawadu mencari layanan datuk panti citu bana mana kini nak lamu sesudah itu wala sehari 2 hari cukup kini sapakan lamunan di sini kita tinggal nyelai kita bilangkan datuk babandiang tinggal malah di rumah kini 2 putih gondoria rupanya datuk babandiang ado-pado suatu malam waktu tarang bulan sampai balik malam dicari tarang bulan indah tawadu dipandang-pandang bulannya bintang hati bertambah mamang yu hati bertambah ibu yu dipikir nasib gondoria rancak nambukan alang kapalang kalau ciku agak kaunya awak akali naik ke anjuang gandoria awak latang hari ladikan maka tampilnya supaya dapat naik ke tianjungnya buka pintu tengah rumah tuan sadang de inyo datuk babandiang latari naik mulai meningke anjung indak dolamo antaronyo sadang keninyo mulai datuk babandiang tibo di anjung paranginannya dapat ti mulai nyo gondoria sadang ngeti 2 sama seorang sadang ngeti 2 bana sama seorang agak sajo mulai gandoria tantu nang pengasuhnya mulai luar dari tampik tidur lain lo tampik inang pengasuh dibilang datuk babandiang langsung ngejagokan malah gondoria odik kandung putih gondoria ambo lalamu sayang dek cinta gondo ambo lalamu malah dek cinta itu bana katanya kini sedang di badan dirinya gondoria satu tadang merang maimbu berang sekali hati gondoria mencari
jale datuk babanding sinan bakato gandoria kini coiko ladi datuk tumpak di badan nambo kini. Datang datuk memang salah de hari semalam iko datang datuk kanjong ambo salabana koma menurut adat itu bana kato gandoria bakato sinan datuk babanding kini coiko gandoria. Dan sabana nyati ambo lalamu malana dek kandung cetu bana katone kini tapi bosagan malah diganggu alam cetu kato datuk babanding menjawab sinan gondoria. Pasir dia datuk kini di lodia datuk kini ambola jale adik sultan ambola jale adik rajo mangakok datuk caro iko sedangkan datuk wakil kakak coy itu kato nyolai. Indak kok datuk kabah pikir indak berpikir datuk baki ambo nelainkan banyak kadicari itu banyak katonya kini dalam negari kita nangkuk kalau di jerong kampung dalam nanelok banyak untuk datuk. Kenapa badan diri ambo menjawab sinan datuk babanding kotak namu bakato iyo piak mo pasok kini juo cetu katonya kini menjawab sinan gondoria. Berang hati si gandoria jangan diulang datuk 2 kali jangan disabui cara itu hati jo jantung malah basingguangan walaupun ambo perempuan datuk na jangan sio-sio coy itu katonya kini. Dia sampai datuk sio-sio dak guna salamu itu rupanya datuk babanding lamera mato bentuk sago sonsong bulunya bentuk saga naik ampadu katalingo tersinggung keruntung yang telajang hati nabalado kandak nanindak rasa buli. Pinta na mungkin nak kadapik coy itu banyak katonya datuk hati bertambah berangu darah bertambah naik ju coy itu datuk babanding berang hati nak tabado. Merintah datuk tu kini kanyo kaja si gondoria tapaki putih nama tujuh nang pengasuh kana monyo kendayang-dayang gondoria indak tabado bunyi rarau coy itu bana nama tujuh. Maalun nang pengasuhnya lah banyak ribut kana terumah banyak bunyi-bunyi na terumah sedangkan inyo datuk babanding hati bertambah berangu. Nyogarega malah si gondoria iyo je pisaunya nangadang ba itu bana malah kini daripada ambo malu ketibu kok tahu bana ganggu alam kok jale besok inyo pulang ambo kamati jo dibunuhnya. Citu bana katonya kini sadang de inyo datuk babanding nyokaja jo gondoria tumpak di putih gondoria indak do lari-lari hati anjung. Nyelawan mula datuk babanding bercakap di hati anjung malang tak dapik kaditulak wujud tak dapik kadirai lah ganti lah mailakkan lah ganti malah baik kama baik. Dek malang datuk babanding dapik di tangan malah gondoria iyo tersandar kadin yang anjung paranginan nyambil kaki malah masuk itu. Melantiangkan ke dalam rumah terjatuh datuk malah kini sampai pansan tiba tengah rumah tak kaji dubang halang ladik kandung. Olah di alaman sinan lawalari dubalang barampiknya kaja langsung kate rumah setetibo di hati rumah duduk mengalu datuk babanding yaitu bana malahnya kini.
Makato sinan du balang kini ceko lah di datuk tumpak di badan diri datuk sakit dia badan dah datuk ketolong kama nolong kok lai bantu kama bantu tolong lambo sekali kok indah di balang tolong kok nyampang ambo mati dibunuh ganggu alam di balang mati jale du balang kemati juo itu bana katanya kini ala kok tarang di du balang nama itu sadang diinyo melawakatu itu menjawab sinan si du balang nangakan bana lah di datu sabab mengkoco itu cuba jalekan bakit kami nak sanang di dalam hati nak saja dikira-kira boleh disuruh kami pangai yo datuk sadangkan inya malah datuk tadi datuk lah tahu di nambananya ambil malah karate kosongnya langsung bana katampiknya kini iko di du balang tumpak di hari nambar isuk barangkek du balang malah nyolai iyo katampik malah sultan ganggu alam ke kampung kelok tujuh ke daerah payung sekaki itu bana katanya kini tolong sampaikan surat bagi inyo ba itu kato sabananya pun tak bisanya balik capek suruh minta saja balasan surat itu bana katanya kini sadangkan inyo datuk babanding nyobuik surat melawak katu itu apa nanisi surat datuk babanding kepada sultan ganggu alam ambo ditinggal di rumahku sebagai wakil di sultan ganggu alam kalau dah ulu melala jua diumanakan kok cacik binaso malah di korong kampung nan salah malah dibuang saja nan salah malah bisa dibunuh kalau nambana tolong paliaro bela malah orang nambana nan salah jangan kadibela itu mana yang tinggal ke baki ambo dipari indak dikampikan di mato indak dipicangkan ba itu kato mana dahulu dari sultan kinilah malang badan kita adik sultan bana nama buat jahit ba itu bana katonya kini nambah namo putih gondorian Batu kini malah di sultan kini kok lain malah elok pamalasan kok buruk tentukan buruk kok elok jalekan elok kok nak bisa sultan babalik kirim surat capek di dubalang baik tu bana malahnya kini sadang dek surat sudah dibuatnya nyelipik surat elok-eloknya bukui bana rancak-rancaknya kirim sama jodoh balang barangkek du balang pagi-pagi dituju malah kelok tuju kana gari payung sakan hati adik kandung cuitu banyak malah kini de untung kadian ala rupanya du balang tadi indak do lamonyo di bajalan dari jauh lah basaran ampila de ampi tentu katigo du balang bajalan kini nambar ampi inyo bajalan lade basuh bukitnya dah
suoluranya turuni Cetu banyak melasi dubalang de untuang inyo dalam perjalanan latibo kini dikelok tujuh di nagari payung sakaki barantinyo na disinan maalun sinan si dubalang batamu je dubalang sinan tanyo batanyo inyo si dubalang anak kecik dubalang mula inyo datuk tu kini keniyo datuk panti kini ciko sabananya dubalang na datang kini tujuan datang kamari kini ciko la dubalang siko kita kan samo si dubalang ambukan kailang rajo pulo rajo kami siko buninyo banamo sultan ganggo alam kami dubalang ganggo alam tasabui dubalang ganggo alam sanang hati dubalang hati samo babi yang tangan sajo dituju sekali ustano rajo karakek sultan ganggo alam kadake sultan ganggo alam indak guno lah dirantang lamu indak dibilang lamu lai sadang de inyo sultan ganggo alam tumpak kepado badan diri alat tibo lah inyo tumadi ustano rajo keniyo dubalang nambarampe langsung menuju mela rumah rajo tari dubalang datuk panti menuju Melaka ate anjung onde ampun baribu kami dek rajo kali ampun di bawah tapak kaki di ate selo kabasaran katoriang kato talompe kato takwi kato nak sampai kato bana kadisampaikan kini ciko melasabananyo tumpak kepada badan diriamu dangalah kato melari pak datuk itu dubalang barampe nan di bawah keniyo dubalang aku sultan ganggo alam itu bana katonya kini kesabut dubalang sultan ganggo alam tekaji liau sultan ganggo alam ba'a kok kini di nagari aku bana ko malu nanti bo Cetu bana katonya kini mana dubalang malah datuk kini tolong japuikan dubalang ambo tu agak seorang suruh datang naik kata anjung ambo ingin bertanya banganai bertanya bana cetu kato nanyo bilangkan menjawab sinan dubalang latul dubalang latu tari menyapu dubalang inyo yo dubalang sultan ku kini alat tibo di tanggal laman mano di dubalang na baru datang busana na baru tibo diminta seorang kini datang kadake rajo barang yang bisa bawa urusan nak menjawab kata rajo datang sekali dubalang tuo na membawa surat sapucuk langsung nyetingkek rumah gadang letari naik kata anjung letibo di hati anjung satu tibo di anjung peranginan basalam jurajo satu tibo diunjamkan lutut dan dua ditakwikan kepala satu disusun jari nan 10 meminta kabake rajo ampun baribu rajo kali ampun di bawah tapak kaki di hati selo kabasaran katoriang kato talompe kato takwi kato tak sampai nambana kato kambo sabui kini ciko malah dek rajo iko masure malah dari datuk keniyo datuk babandiang iko sure nanyo kirim kabake rajo diletakkan sure malah di hadapan rajo sultan ganggo alam barunya calik di sultan ganggo alam nyo baco sure tu kini tepaca palu di kanyang retik lah badan memikir
sepotong dek mandangnya balasan capeknya karang surat capek-capek kepada retuk babandiang kena lambo kaban dulu bakit datuk barang masalah buang saja kerana salah gandorian takkan ke dalam berimbor itu kata sawananya lah kok jalan di datuk tolong tanya malah bersama-sama buang ke dalam rimbo gadang datuk pulang ambo balon putih urusan jadul sana ambo keniyo kawan karib ambo salamu iko tak batamu itu bunyi dalam sure lah sudah sure dikarangnya dikirim sure sekali maalun sinan mulainya sultan ganggualan mati nindak sanang lain iyo kurang aja di kontanawa inyo bana buat karajo mangalo takut datuk babanjang ko memancung inyo ate anjong ko lainyo membuat kurang aja itu bana katonyo kini sadang inyo do balang tadi dapet sure balasan kini sudah minum sudah makan barangke do balang barampe minta izin dirajo kabayalan nyetuju balik kampung dalam indah dolamu antaronyo dibilang sama so itu indah lamunya dijalan kain jawa panjang sambilan laput tajelonya di barado dari jawa lambe dijalan jawa besarang dengan pidu dari jauh latibo kini latibo inyo di kampung satu tibo di kampung dalam melatari dake engku datu iyo datu babanjang tadi satu tibo di mama kampung datu babanjang tironyo datu babanjang menanti du balang sajo came datu indak tabado nambedo pulang sultan ganggu alam samoyo du balang nambarampe satu tampak du balang balik ke ampeknya nyecalik sultan dak ado iyo lepana sajo mula datuk babanjang mencalik juo mula jauh jo ampe sasa angok datuk bertanya kini ceko malah di do balang babalik ke sultan ganggu alam kata sampai sama so itu depak datuk dengan bana lionan sadang pane ju sadang pane bana tu kini mendanga bunyi surat itu iko masurat balasannya nyecalik sekali surat tu kini nyobaco surat di datuk co itu bana malah nyukini nyobari tahu kau orang banyak basuh perintah dari sultan ganggu alam kamambuang mula segondoria dibuangkan ke dalam rimbo adik konten rajo di siku kalau indak dibuang gandoria negari alamat mula kabinasu itu kato di dalam mula surat rajo itu kato datuk babanjang kecil yang banyak lah iyo puluh ini ceko malah di dubalang pailah ke anjung gandoria bawalah tali malah salih seorang kabiklah tangan keduanya kabiklah kaki keduanya elok kadang alam lari bola gadang diri
seorang letari mulai ke anjung peranginan. Tiba di anjung peranginannya calik Melayu si Gondoria sedang bermanuang yoki. Sedang bermanuang malaki ni makanya duduk di tanjung mengali selirik baru makanya duduk tamanung tekana badan kabina sotuan ni. Satu tampak du balang nambar rampik sinaninyo mencalik Gondoria sedang menangis sama seorang di sini du balang duduk saja kini ceko malah di kakak kami tersuruh terserayu. Suriklah datang dari mula sultan ganggu alam iyo membuang kakak ke dalam rimbo iko matali lah kami bawa cetu kato si du balang temannya sinan Gondoria. Onde di balang nambar rampik datang menyapi ambo kini ka membuang ambo masuk imbo lagara bana dari tuan ambo lah nyato tak bersalah indak le sudi jasi asik di kakak kandung ambo kini. Oh sayo sajo kakak awak rajo tuan sayo sajo kakak sultan indak le sudi le si asik indak le cali korong kampung. Ambonya buang saja masuk rimbo cetu kakak ambo menjadi rajo dapik diputar datuk babandang cetu bana katanya kini lejali datuk babandang ku anjang ku masanya cetu bana katanya Gondoria. Lejali di balang nambar rampik dan ambo malah dua katu bulan tarang ampik balik hari cetu bana katanya kini datang ke anjung peranginan ambo kanyo kuasai badan ambo cetu katanya kini nyokaban cinta lalamu baki ambo. Datuk dan indak kababana awak lejali bagala datuk babandang di nagari urang lejali tahu di awak lejali wakil rajo risiko kerajo sebantu anak ketek cetu katanya kini. Seroman anjang karajonya binatang gadang malainya kini cetu kato malainya wanakan tapi kini ko nanti jadi dapat asung pitana kebakik kakak ambo perintah buang latibu. Ko iyo ambo kadi buang jauh tapi samantang pun ba itu le dapat berfikir malah do balang dulu do balang janambo dibuang pulo indah ibu di badan ambo. Indah ibu diambo cari iko cetu kato Gondoria ambo dibuang sampai jauh kadalo rimbo ambo kadibuang cetu katonya kini rancak dipancung dibunuh mati daripada dibuang jauh itu kato Gondoria banyak bana persayan kembo tangguang. Banyak bana malah perasaan kambo rasakan cetu kato Gondoria tumpak di badan dirinya kini ceko lah diacik kami perintah dari datuk babandang surek lah datang dari ganggu alam para lu acik kami kabik di kabik kaki di tangan dibuang ke rimbo gadang. Dibuang malah ke rimbo gadang cetu banyak katonya kini sedang di badan dirinya nambah namo malah du balang tadi perintah tentunya jalankan. Kini ceko Melayu di mamak du balang nambah rampik dan tangan ambo kabek lah kaduanya dan kaki usara di kabek puro baik itu bangan ala oh mama oh permintaan lah
abo mama sobalanya kakak kawan kakak lah dapet kini karena pitang hindak lo kakak de kakak cari